Ca'èpon kaka' ghulâ, kebanyakan penghuni neraka dari bangsa jin dan manusia, karena mereka tak menggunakan segala indra yang diberikan. Punya mata tapi tak melihat, punya kuping tapi tak mendengar. Sebagai manusia yang punya pemikiran, kalau tak kenal Tuhan, maka seperti hewan. Iyâ, lagu, makè lagu kan nèka bânnè pas kor lagu. Mon dhing kaka' ghulâ nèka kan bânnè pas lagu dhân-bâdhân. Èngghi napa èngghi? Tak buta dua mata, namun tiada mencela. Tiada tuli telinga, namun ghi'-nangghine gheppa'. Yang buta, yang buta, yang buta. Ca' ghellâ', ca' ghellâ', ta' tao kakè. Arè lagu lambâ' rè lo', padâ bi' laguna kakè Setiaan lo'. Mon Setiaan lagu biwir bârâm-bârâm jawir haya. Iyâ, jhâ' ollèna nèka, Ka', ollèna nèka. Bahaya nèka HP nèka. Marghâna nèka nèka lho. Na'-kana' asakola molè ka bengkona pètanya'aghi bimbung. "Maso' ghi' buru, Cong?" Kamu nanya. Kamu bertanya-tanya. Iyâ, ollèna rèya. Marè salènan pas buru kalowar. "Cong, dâ' emma kakè jiyâ? Jhâu-jhâu ngalèng. Ngalèng dâ' emma?" "Jhâu. Jhâu kok jhâu, jhâ' nya'-tanya'an." Yâ, ta' ollèna nèka. Sènga' kakè dhâggi' molèna, yâ. Sènga' papèyara bi' ko'. Ghi' nyambit, "Sorry, yè." Mangkèn bânnè, mangkèn sudah mulai game online. Bahkan sudah ada slot. Bahkan mangkèn nèka sudah mulai ada pinjol. Bahkan mangkèn nèka sudah film-film, buh, bisa diakses secara bebas. È kanto nèka. Èngghi napa èngghi? Mala kadhiri' bâri'eng ustad kan sè main film. Èngghi. Aini. Gara-gara nèko film Aini, haram ghulâ terro Aini ya ollè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, Bismillahirrahmanirrahim. Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Shadaqallahul azim. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Secara khusus, ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru padâ ajunan sè kasempadhân mangkèn sami-sami hadir. Ajunan sè molja Hadratas Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Abdul Khaliq Ihsan. Ajunan Kiai Haji Muhammad Khalil, Kiai Azizi Halim, Kiai Haji Kusai AS, Kiai Haji Maftuh Fathur Rahim, Kiai Haji Harisuddin, Kiai Haji Rosiki Bukhari, Doktor Kiai Haji Muhammad Husnan, SAG, ajunan Kiai Jama bân sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru. Nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut sacara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'dhim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, para sepuh pinisepuh, pemangku dhisa beserta jajaran, shahibud da'wa wa shahibul manzil, èngghi ka'dinto Kiai Haji Hafidz Abdurrahman selaku pengasuh Yayasan Pendidikan Sosial Pondok Pesantren Ar-Raudhah, Lan-Pelan Sana Lao' beserta seluruh jajaran majelis keluarga, sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sanget bhâdhân kaulâ ta'zimi. Bân sadhâjâ wali santriwan dan wali santriwati yang hadir, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin, haqqul yakin, ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Sè partama, ngèrèng amojhi bân asokkor ka Allah, kaulâ bân ajunan è malem samangkèn ètakdir apangghi apolong dâlem kabâdâ'ân sehat, langkong-langkong kaulâ bân ajunan sa'at mangkèn alako ta'at. Samoghâ'â bânnè coma apolong è lan-pelan bisaos, tapè sampè' ka akhèrat, kaulâ bân ajunan pagghun èpapolong dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridhoèpon Allah. Amin, Allahumma. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto kaulâ bân ajunan anyo'on, samoghâ'â kaulâ bân ajunan èpatermaso' kalompo' bân golongan sè èsyafaati bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim. Bapa', Ibu, hadirin sè èmolja'aghi Allah. Kaulâ sareng ajunan ka'dinto bi' Allah èjhânjhi'i bhâkal salamet è dhunnya, salamet è akhèrat, langkong-langkong sè palèng utama ketika kaulâ bân ajunan ka'dinto andi' duwâ' parkara. Allah ajhânjhi kaulâ bân ajunan bahwa kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing dâ' ka narakana Allah, bhâkal salamet maso' dâ' sowarghâna Allah kalabân duwâ' parkara. Sè duwâ' nèka mandhâr èkaandi'â bi' kaulâ ajunan, sehingga kaulâ bân ajunan termaso' ka golongan orèng sè bhâjjhrâ. Amin, Allahumma. Èpakowat dhâbuna Allah dâlem Al-Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Tsumma radadnahu asfala safilina illalladzina amanu wa amilus shalihat." Laqad khalaqnal insana, ongghu-ongghu aghâbây kaulâ. Al-insana, dâ' manossa. Fi ahsani taqwim, kalabân bentuk sè palèng ghântheng, kalabân bentuk sè palèng samporna. Tadâ' makhlukka Allah è alam dhunnya ka'dinto sè ghânthengnga padâ bân makhluk sè nyama manossa. Tadâ'. Tidak ada satu hewan pun, tadâ' makhlukka Allah sè ghântheng raddhin, ghântheng bân bhâghussa nèka padâ bi' manossa. Sacara bhâdhân saos ghulâ bân ajunan ètèmbhâng kalabân makhlukka Allah sè laèn jhâu. Conto, manossa nèka tatanan bhâdhânna saos nèka èruntut dhâri sè palèng molja, palèng attas, cèthak. Bâbâna cèthak, lè'èr. Bâbâna lè'èr, bâu. Bâbâna bâu, apa? Dâdâ. Soso. Sapa nyabbit è budi ghi' buru? Lah, secara tartib runtutan saja manusia itu sudah gak sama dengan yang lain. Coba ghulâ bân sampèyan tèngalè. Bâdâ makhlukka Allah sè anyama barakai. Apakah Anda tahu apa itu barakai? Ya. Pa' ta' tao barakai, jhâ' kennengnganna barakai. Yâ èngghi mon è ta-kottha barakai nèka tadâ', mon è sana lao' rè padâ bân è Durjân. Nah, ghulâ bân sampèyan sè ngobu ajâm èpaghemmet ta' bi' barakai rèya. Barakai nèka padâ bân manossa, padâ èberri'i cèthak. Barakai nèka padâ bâdâ lè'èrra. Barakai nèka padâ bâdâ dâdâna. Tapè sacara tartib ta' padâ. Sapora. Barakai nèka antara cèthak bân bengkong tèngghina padâ. Bhender? Barakai cèthak bân bengkongnga dârâjhâddhâ tèngghina nèka padâ. Manossa nèka ta' padâ, Ka'. Coba kita lihat lagi. Ada makhluk Allah yang bernama jerapah. Jerapah nèka mon è Madhurâ tadâ'. Tapè mon bâgiyân sè sampèyan sè la neggu' HP nèka insyaallah onèng jerapah. Jerapah nèka bhâdhânna padâ bân jhârân, kèng lè'èrra bâdâ sè 4 mèter, lè'èrra bâdâ sè 5 mèter. Manossa nèka bayangkan, mon pas ghulâ bân sampèyan bi' Allah èghâbây padâ bân jerapah, pas lè'èrra ghulâ bân sampèyan 4 mèter, 5 mèter. Mon pas kalèma orèng maso' mobil, la ghi' pelkot kalowar cèthakka, Ka'. Padâ remma. Mon pas lè'èr dâgâghân 4 mèter, 5 mèter. Èngghi napa èngghi? Manossa èparèngè lè'èr, tapè lè'èrra lo' lanjhâng enga' jerapah. Sehingga kalabân bâdâ lè'èr ghulâ bân sampèyan bisa atolè, èolok dâri dâjâ. Saè, Lè'? Iyâ, Ka'. Mon pas tadâ' lè'èrra, dhâddhi robot. Saè, Lè'? Saè, Ka'. Allah menciptakan makhluk jerapah, lanjhâng lè'èrra. Bâdâ makhlukka Allah nèka tadâ' lè'èrra. Apa itu? Al-kata'u tsummal qada'u. Kata' nèka tadâ' lè'èr. Mangkana mon bâdâ kata' lèbât, èsapa bi' sampèyan pas lo' atolè, bânnè kèng sombong. Sè atolèya ta' bisa. Kata' nèka tadâ' lè'èrra. Iyâ bâdâ makhlukka Allah. Marèna cèthak lè'èr kabbhi. Napa? Kabher. Bârâsso. Ghulâ sampè' mangkèn ghi' lo' toman nemmo è ka'emma bengkongnga olar. Ghulâ ta' tao, ghulâ sè tao olar nèka marèna cèthak lè'èr kabbhi sampè' marè. Èngghi napa èngghi? Kèng olar makè lè'èrra lanjhâng kala ka kata'. Kala. Mangkana mon ca'èpon kaidah fikih, "Idza ittasa'a dhaqa, idza dhaqa ittasa'a." Manossa nè mon èberri' kakorangan, èberri' kalebbiyân. Mon kakoranganna bânnya', sèttongnga ètotop, sèttongnga èberri'. Olar nèka lè'èrra lanjhâng, kèng makè lè'èrra lanjhâng, ghulâ sampè' mangkèn lo' toman ngèdhing monyèna olar nè nga' napa. Kata' makè dâ' lè'èrra ghâjâ' monyè bân nyarèng, èngghi. È lan-pèlan nèka sampèyan mon nambârâ, pas jân-ojânan sèng malem, matèghu è sabâ kassa. Obu, jhâ' èkèdhing ka' kanto. Adârusan kata'. Mangkana kata' nè pas ènyamaè kata' santrè, ngara polana tokang ngajhi. Kèng sampè' mangkèn ghulâ ghi' ta' mangghi bâdâ kata' sè dhâddhi kèyaè. Mon kata' santrè bâdâ ngajhi. Bâdâ sè ngèjhâ, Bâdâ sè ngapallaghi rup-hurupan, ta, to, so, do, tu. Ta, to, so, do, tu. Sè è bun bârâ' ngèjhâ, ing kuntum. Ing kuntum. Ing kuntum. Sè è bun lao' ngoddhi kèng ta' dâpa'. Ing. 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 Torè, manossa nèka èghâbây lè'èrra ta' lanjhâng padâ bân jerapah, yâ ta' lanjhâng padâ bân olar, yâ bânnè pas buttek padâ bân kata', èberri'i lè'èr, tapè lè'èrra seddheng. Saè ta' saè, manossa? Ada makhluk Allah nèka coma bisa ajhâlân ka adâ'. Coma bisa maju, nyorot ta' bisa. Napa? Rang-birang. Kaulâ molaè odi' sampè' mangkèn omor 35, ghi' lo' toman mangghi bâdâ rang-birang jhâlân nyorot. Yâ, tabhârângka jhâ' sokona bânnya' ghâllu. Lah, rang-birang nèka ta' bisa ta' tao nyorot, padahal sokona bânnya', ènggi. Mangkana rang-birang nèka mon èsaltè' bânnè nyorot, acalèkker. Anapa? Sè nyorot lo' tao. Ada makhluk Allah yang cuma bisa maju, tidak bisa nyorot. Rang-birang. Bâdâ makhluk Allah cuma bisa nyorot, tapè ta' bisa maju. Rot-sorot. Onèng rot-sorot? Nèka mon sè kènè' ta' tao rèya. Ta' tao kakè. Rot-sorot jiyâ lambâ'. Ghi' osom bhuruma ro. Langghâr bhuruma, è bâbâna bânnya' abuna èkennengngè rot-sorot. Carana mèghâ' rot-sorot nèka lambâ' nyarè kalèng, pas èsabâ' ka romana, èkarkar bi' kalèng romana rot-sorot, rot-sorot pas kalowar, pas èkala' èsabâ' ka lèpè'an. Rot-sorot bâllu' maghi sèttong mè' maju jhâ' nyorot kabbhi. Kèng maghi bâllu' nyorot, hèranna ghulâ, cèthagghâ è adâ' kènè' è budi tabu'eng rajâ, ajhâlân nyorot mè' bisa lo' ta' antem ka rot-sorot sè laèn. Padahal cèthagghâ nè'-kènè' bâdâna rajâ, bâ mangkèn dheng-kodheng kol pickup bhâi. Nèka bâdâ spionna. Nèka nangghing kawal. Terros, terros, nyorot, terros, terros. Dar, op. Kapan nabrak, op. Nèka nangghing pakè spion. Lah, sè nyama rot-sorot nèka ternyata adâ' spionna, kasokanna Allah, bisa ta' tadhumpak ka jhâlân nyorot, mè' teppa'. Ini dalam bahasa Indonesia disebut undur-undur. Kalau pakai bahasa Bangkalan, rut-nyurut. Bahasa Pamekasan, rot-sorot. Ada makhluk Allah yang cuma bisa maju, ta' bisa nyorot. Rang-birang. Bâdâ makhluk Allah cuma bisa nyorot, tapè ta' bisa maju. Bâdâ makhluk Allah ta' tao ajhâlân biyasana, ghi' ca'-lonca'an ètto'. Bâdâ. Kata' polè. Kata', lho, kata' rè tao ajhâlân. Lah, ghulâ toman mangghi kata' nèka lo' alonca' ajhâlân biyasa. Ghulâ mèkkèr, "Harra, Cong, lesso ngara ghu bi' ghulâ." Ella toman mangghi ghulâ. Ghulâ toman mangghi kata' nèka ajhâlân biyasa. Enten lo' alonca', ternyata kata' nèka tao ajhâlân biyasa. Ada hewan itu cuma loncat, namanya kanguru, ngghi? Kanguru. Bâdâ hewan nèka lo' tao alonca', alèt-lèt. Napa nyamana? Kecongcong. Kacangcang. Onèng kacangcang? Mon sè rajâ kacangcang, mon sè kènè' kecongcong. Kan sè nèka rèng Madhurâ. Mon sè rajâ tor-cettor, mon sè kènè' ter-cetter. Ada makhluk Allah nèka coma bisa jhâlân ka èrèng. Ajhâlân ka adâ' ta' tao, ajhâlân ka budi ta' tao. Bâlâttang. Kapètèng. Kapètèng nèka lo' tao jhâlân ka adâ', ka adâ' ta' tao, nyorot ta' tao. Bisana ka èrèng. Mangkana bâlâttang nèka ghulâ ta' toman mangghi noro' lomba gerak jalan. Ya kan ta' tao, langkah tegak maju. Jalan. Ajhâlân adâ' maju. Bâlâttang nèka coma taona tiga langkah samping kanan. Gerak. Torè-torè, kasokanna Allah. Bâdâ hewan coma bi' Allah èpajhâlân ka adâ', ka budi ta' bisa. Bâdâ makhluk Allah coma jhâlân ka budi, ka adâ' ta' bisa. Bâdâ makhluk Allah coma jhâlân ka èrèng, ka Adâ' ta' bisa, ka budi ta' bisa. Bâdâ makhluk Allah coma alonca', ta' tao jhâlân biyasa, kangguru. Bâdâ hèwan Allah nèka ta' alonca', alorsot, aghersot. Kacangcang. Torè, manossa. Napa sè lo' bisa anyama manossa nèka? Nyorot, santa'. Maju, ghâncang. Kaèrèng, pèlak. Èngghi. È dhârât, bisa. È aèng, odi'. Kor jhâ' bit-abit. Mon abit matè kèya. Lah, makanya manusia, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Manossa nèka èghâbây kalabân bentuk luar biasa ghântheng, luar biasa ghântheng, luar biasa raddhin. Sakèng dhâri raddhinna, na'-kana' lakè' pas ngoca', "Dhika cè' raddhinna, kantha ponèka Barbie, matoro'a tang cinta, tolong tarèma'aghi." Aleddhu'. Apana aleddhu'? Allahumma sholli ala Muhammad. Bâgân èngghi. Kalau dulu ada lagunya Mas Arofik, "Jangan-jangan samakan dia dengan yang lain." Semakin yoba, "Pepe, pepe kalompang, bibir jeruk saloni, mun amimpe pang tompang." Jhâ' ghellâ' ta' tao kakè. Lagu makè lagu, mon mangkèn ta' ètemmo bârâ' tèmor, Ka'. Mon lagu lambâ' makè lagu, saè napa ta' saè? Lambâ' nèka lagu bânnè kèng tadâ', kènè' kèdingngaghi ro, bu, senneng. Èman nongkorèng sè cerrè', dâlem akhèrat rè' mong kèrè'. Kan nèka lagu lambâ' ghi. Allah adhâbu dhâ' Kanjeng Nabi, orèng Islam wajib ngajhi. Aghâma Allah nyara tèngghiyaghi. Odi' sakalèyan, jhâ' paroghi. Lambâ' nèka, Sumenep. Banjariyan. Ngallè ka Mekkasân. Saamponna tello arè, roh amit, adhu Ghustè, nyo'on èdhi dâ' ka kobhur, nèngalla bhâdhân sè ancor. Akopa' rè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Makè sè è Jakarta lambâ' laguna bur-lebur. È Jakarta lagu, kèng makè lagu buru ka hokom kèya. Bila engkau berbicara lain di bibir. Hafal kabbhi. Mon sadhâjâ, mon sadhâjâ apa lambâ'ân? Memang senyum kuberikan kepada, namun cinta dan kasihku hanya. Alhamdulillah, apal kèya. Hanya untukmu seorang. Teng terereng, teng, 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 teng. Dhâddhi orkes pangajhina, Ka'? Cocok, kè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, manusia dicipta dengan bentuk yang paling sempurna. Coba. Selera, mowa, bhâdhân kaulâ ajunan luar biasa. Ngghi. Èparèngè duwâ' tèngal, sala èparèngè duwâ' tèngal, tèngalla bâdâ è adâ'. Coba, Èparèngè tèngal duwâ', kèng pas tèngalla bâdâ è budi, rèpot sè ngakana. Cambu'na ghin jhelling ghâllu di-budi. Pas paka'adâ' tako' bâdâ tolangnga. Sapè padâ èberri'i tèngal duwâ', sapè matana duwâ', ajâm matana duwâ'. Tapè matana ajâm makè duwâ' bâdâ è èrèngnga, ngghi? Sapè matana duwâ', tapè matana sapè bâdâ è èrèng. Ontongnga manossa bâdâ è adâ'. Bayangkan, mon pas tèngalla manossa padâ bhândhing sapè bâdâ è èrèng, sè palèng ta' paju rèng juwâl kacamata. Èngghi napa èngghi? Allah aparèng èlong ghulâ bi' ajunan lobângnga duwâ'. Ma' èberri' duwâ' lobângnga èlong. Mon sèttong sembeng, sèttongnga kennèng ngangghuy. Sehingga makè pengpeng, makè kellès, makè nèngghi bâko' roko'an. Sèttongnga ta' metto, sèttongnga kalowar kokos kadhibi'. Bhender? Ghâlânon, ghâlânon, sapora. Bâdâ makhlok, bâdâ hèwan nyamana bâbi. Bâbi nèka bi' Allah padâ èberri'in èlong. Duwâ' kèya lobângnga. Kèng lobângnga bâbi adhep ka adâ'. Manossa èpadhep ka bâbâ, sehingga ghulâ bân sampèyan kalèsma, ghâlânon, aos seng, seng, buru ka bâbâ. Mon pas padâ bhândhing bâbi, pas ka adâ' lobângnga. Kennèng ghâbây teppel jhânong. Bhender, bhender. La manossa, kèng manossa nèka la èberri' la cè' raddhinna nganè ghi' korang raddhinna. Wuh, mon kadhungnga beddhâ' jhâ' ajhâman, rè. Èngghi napa èngghi? Sajân taon, sajân abit beddhâ', sajân larang. Lambâ' beddhâ' dâ-modâ, jhâ' beddhâ' kèli lambâ'. Dhi beddhâ' kèli ngallè ka pipa. Dhi beddhâ' pipa ngallè ka yen-yen. Pan èangghuy pas akolbât bân thak-cèthak ghâro. Mangkèn pas aobâ MS Glow, ngghi. 2 juta. Krim pagi, krim siang, krim malam, 2 juta. Ya Allah, sè lakè' ngupload status, istri glowing, suami kering. Jhâ' 2 juta. 2 juta, Ka'. Yu kèng tèra' potè ngadirep lècèn, apa lala' nègghâ' ngalosot ka bâbâ dâi. Sakèng dâri lècènna, mangkana binè ghulâ ta' èmellèyaghi, tako' pan ghulâ nyèyom tabâlâccar. Akopa'. Allahumma sholli ala Muhammad. Mon mellè beddhâ' makè juta'an ta' èman, kèng mon nyombhâng ka madrasah, ya Allah. Ètaghi tello kalè ghi' ècècèl. Bâdâ sombhângan napa tadâ' mangkèn nèka? Bâdâ sombhângan? Nyombhâng napa ta' nyombhâng? Sè nyombhâng mandhâr èghântèna bi' Allah sè lebbi bânnya'. Bo, makè sè ta' aberri' amin kèya. Bhunten mon orèng lan-pèlan, lan-pèlan ta' èngghi? Mon lan-pèlan nèka ta' èmanan bâdâ sombhângan madrasah, nyombhâng napa ta' nyombhâng? Bâdâ pembangunan masjid aberri' napa ta' aberri'? Aberri' bânnya' napa dhiddhi'? Aberri' napa ta' aberri'? Umpama bâdâ orèng mènta sombhângan untuk masjid, nyombhâng napa ta' nyombhâng? Masang napa ta' masang? Mari kita buktikan. Kardus sadhiyâ'aghi panitia. Apa ngoca' masang ghi' buru sampèyan, sampè' ta' masang kennèng bâlât marè di masjid. Nèka masjid ghi' ta' lastarè, ca'èpon kèyaè ghi' buru terro nyo'ona sombhângan. Torè pajhâlân kardus. Kardus, kardus kabbhi totta' bâddhâna. Torè. Lakè', lakè', binè', binè'. Ghulâ sambi maca'a sholawat ghi. Sampèyan maca sholawat reng-sareng pakajâ ghi. Siapaghi, Bu', siapaghi, ta' sakala, pèssè èkettenna errep, 2000-na panganyol. Ma'lè ta' ghâmpang pasangnga marèna. Kanto kadâ', Ka', kanto kadâ', kanto kadâ'. Kanto kadâ'. Kanto kadâ'. Torè, marèna maca sholawat reng-sareng, parammè pakajâ pakoso', kèng makè koso' jhâ' meddhem, tako' kardus sè lèbât ta' èkatèla'. Torè. Sallallahu ala, sallallahu alaihi. Laonan, laonan, laonan. Sallallahu ala. Laonan tiga, laonan. Binè' bâgi ka binè' kèya, bâgi ka binè', Ka'. Tako' sarongnga ghâggâr. Bâgi ka binè'èng, bâgi ka binè'èng, lè binè' sè majhâlân, bâgi ka binè'èng. Pajhâlân laonan, lakè' sè majhâlân lakè', binè' majhâlân binè', ghi. Laonan, laonan. Ngèbâ'aghi pèssè bu 2 èbuwân, Ka'. Tako' pèssèna 10, masanga 2 èbu, soso' 8 èbu. وسلم، صلى الله. صلى الله عليه. Laonan, laonan, tiga laonan. يا حبيبي. يا عروس. يا حبيبي، يا عروس يا مؤيد، يا إمام. صلى الله. صلى الله. صلى الله. صلى الله عليه. من رأى وجهك يا كريم. من رأى وجه حوضك وردنا. صلى الله على، صلى الله، صلى الله، صلى الله عليه وسلم. ليس أزكى منك. قط يا حسيني، ليس أزكى قط يا جد فعليه. دائما طول الدهور. صلى الله. صلى الله على، صلى الله عليه. وصلاة الله. 'Addata. Wa salatullahi 'addata. Ahmadan. Shahiban. Sallallahu ala, sallallahu alaihi, sallallahu ala. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah, orèng lan-bèlan bâ'-lambâ' kabbhi, Allahumma. Tanangnga èpasang kabbhi ka lem kardus dâjâ. Tao apa nyabâ' apa ngala' sè è dâlem? Nyabâ', mandhâr èghântèna bi' Allah. Mandhâr bi' Allah èpadhâddhi lan-jhâlân mellè sowarghâ pèssèna sampèyan nèka. Mandhâr kalabân asodâko nèka sampèyan èangka' sadhâjâ panyakèddhâ. Kalabân sodâkona mandhâr tekka' hajhât dhunnya akhèrat. Dhâr ghi' dâpa'a ziarah ka Mekkah Madinah. Mon andi' mas'ala èangka' mas'alana bi' Allah. Mon andi' panyakèt èpabârâs panyakèddhâ. Mon andi' otang èpalekkas majâr otangnga. Mon ghi' ta' bisa majâr sè maotang mandhâr loppa'a. Sapa amin ghi' bhuru? Pon, ta' kèra èlang. Nèka dhunnyana sampèyan nèka, sè èbâghi nèka. "Maluka ma qaddamta wa malu warithika ma akharta." Sèdhing sampèyan sè èbâghi mangkèn nèka. Sampèyan ghârâ-ghârâ èbâghi mangkèn, ghu-lagghu èkabelli semmèn, kabelli keramik, èsabâ' ka masjid. Maka sampèyan andi' shadaqatin jariyah. Shadaqatin jariyah sè èmaksod neng hadis, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min tsalatsin shadaqatin jariyah." Shadaqatin jariyah nèka lo' sadhâjâ sodako, tapè al-waqfu, ay wa kulli ma yata'allaqu bil waqfi. Wakaf otabâ parkara sè berkaitan kalabân wakaf. Sampèyan awakofaghi tana untuk masjid, awakofaghi tana untuk madrasah. Nèka sè èkoca' shadaqatin jariyah. Otabâ bânnè wakaf, tapè ta'alluq kalabân wakaf. Nga' mangkèn sampèyan masang 5.000, masang 2.000, masang 10.000. Èkabelli keramik, keramik èsabâ' ka wakaf masjid. Maka sampè' bilâ'â saos ollè ghânjhârân aghili dâ' ka sampèyan, karna masjid ka'dinto salama ghi' odi', salama ghi' ta' kiyamat, pagghun dhâddhi keramik sampèyan kan pagghun ta' kèra èlang, makè budhân masjid èbungkar, bhârâng-bhârâng bungkaranna masjid kan ta' ollè manpaka' kamman, ta' ènggi? Ta' ollè mon dhing masjid, ta' ollè buwâng, ta' ollè, pagghun kodhu dhâddhi masjid. Èpakamma budiyân? Tompo' polè ghâbây masjid. Ompamana èparobbhu budiyân, cor-coran nèka kodhu jhâ' li-ghuli nèka. Di luar mazhab Syafi'i, bâdâ sè ngollèyaghi jhuwâl. Ta' napa mon kèng èjhuwâl, sè pentèng pèssèna abâli ka masjid polè. Berarti kan pagghun dhâddhi masjid. Dhâddhi sampèyan mangkèn nyombhâng sakalèyan, makè la dhing sampèyan nèka bânnè wakaf, tapè karna berkaitan kalabân masjid sampè' kiyamat pagghun ta' kèra lowang. Karna ghu-lagghu dhâddhi keramik, keramika, makè la èpaancora, ollè 50 taon ancor èbuwâng, budiyân nèka pagghun ètompo'. Ompama èjhuwâl, pèssèna abâli, dhâddhi pagghun nilai dhing sampèyan pagghun cekka' ka masjid polè, mandhâr bi' Allah èpadhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan salamet. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Torè, bitong-bitong dhâggi' marè èbitong terro onènga ollèna pas umummaghi. Bânnè urusan parcajâ ta' parcajâ, ma'lè sampèyan sè masang aromasa bhunga, ketika obângnga sampèyan sè dhi'-dhiddhi'ân èpapolong, pas jumlana dhâggi' dhâddhi rajâ. Nèka sè èkoca' sedikit demi sedikit lama-lama menjadi masjid. Pon, saya ulangi. Buh, kurang seperempat lah. Bâta iyâ, tèggu jâ, Pak. Korang? Iyâ, arembhughân dhâggi' ngonjhâng polè. Ayo. Ayo, pacokop foto ka satèya. Nang ghulâ marèn è kanto marèn ghi' ngallèya polè. Ghi' ngallèya kaparagâ'ân. Sapa pendapat ghi' bhuru, jâ? Soro molè kaadâ', jâ, Ka'. Soro molè kaadâ'. Pamolè kaadâ', jâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwimin, tsumma radadnahu asfala safilin. Tsumma radadnahu asfala safilina illalladzina amanu wa amilus shalihat." "Laqad khalaqnal insana," saya ciptakan manusia dengan bentuk yang paling sempurna. Tadâ' makhlukka Allah sè ghântheng bân raddhinna padâ bân manossa. Bisa rèng-sabhârâng, alonca' bisa, alangngoy bisa, maju tokang, nyorot ghâncang, ka èrèng padâ, bisa kabbhi. Ka attas padâ, ka bâbâ tokang, ka attas ka bâbâ jhung tokangan. Iyâ, sakola'an rè kan ka attas ka bâbâ. Jhâ' ghellâ' nè'-kènè' tao apa kakè. Tapè sayang manusia, manusia yang dinyatakan ahsani taqwim, bentuk paling sempurna, bentuk paling ghântheng, bentuk paling saè. Apa ancaman Allah? "Tsumma radadnahu asfala safilina illa." Lalu saya kembalikan rupa yang paling baik. Manossa sè èghâbây samporna, manossa sè èghâbây palèng ghântheng. "Tsumma radadnahu asfala safilin." Maka bi' Allah bhâkal èpabâli ka tempat sè palèng mabâ. Napa sè palèng mabâ? Ahli tafsir ngartè'èn, "Ai nari jahannam." Manossa nèka bhâkal èpabâli dâ' ka neraka. Mangkana ca'èpon kaka' ghulâ, "Kebanyakan penghuni neraka dari bangsa jin dan manusia, karena mereka tak menggunakan segala indra yang diberikan. Punya mata tapi tak melihat, punya kuping tapi tak mendengar. Sebagai manusia yang punya pemikiran, kalau tak kenal Tuhan, maka seperti hewan." Iyâ, lagu, makè lagu kan nèka bânnè pas kor lagu. Mon dhing kaka' ghulâ nèka kan bânnè pas lagu dhân-bâdhân. Èngghi napa èngghi? Tak buta dua mata, namun tiada mencela. Tiada tuli telinga, namun nangkin gheppa'. Yang buta, yang buta, yang buta. Jhâ' ghellâ', jhâ' ghellâ', ta' tao kakè. Arè lagu lambâ' rè lo, padâ bi' laguna kakè Setiaan lo. Mon Setiaan lagu biwir bârâm-bârâm jawir haya. Iyâ, jhâ' ollèna nèka, Ka', ollèna nèka. Bahaya nèka HP rè, Ka'. Marghâna nèka nèka lho. Na'-kana' asakola molè ka bengkona pètanya'aghi bimbung. "Maso' ghi' buru, Cong?" "Kamu nanya. Kamu bertanya-tanya." Iyâ, ollèna rèya. Marè salènan pas buru kalowar. "Cong, dâ' emma kakè jiyâ? Jhâu-jhâu nalèng. Ngalèng dâ' emma?" "Jhâu. Jhâu kok jhâu, jhâ' nya'-tanya'an." Yâ, ta' ollèna nèka. Sènga' kakè dhâggi' molèna, yâ. Sènga' papèyara bi' ko'. Ghi' nyambit. "Sorry, yè." Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, ternyata manusia yang bentuknya paling baik, bentuknya paling bagus, sempurna, diancam oleh Allah. "Tsumma radadnahu asfala safilin." Manossa bhâkal èpabâli ka tempat sè palèng mabâ. Ai nari jahannam. manossa bhâkal èpamaso' naraka. Rèng-bhirèng makè ta' tao nyorot ta' maso' naraka. Rot-sorot makè ta' tao maju lo' maso' naraka. Bâlâddhâng makè ta' tao kaadâ' ta' maso' naraka. Kata' makè dâ' lè'èrra ta' maso' naraka. Jârâpa makè lanjhâng lè'èrra ta' maso' naraka. Sè maso' naraka sè palèng ghântheng nèka. Kèng bâdâ mustasnana, bâdâ istisna'na. Illa, kecuali. Mandhâr teppa' ghulâ bân ajunan sè èkecualiyaghi. Illalladzina amanu wa amilus shalihat. Kecuali orèng-orèng sè iman bân andi' lako bhâghus. Orèng sè atèna iman bân lakona bhâghus, nèka budiyân ta' kèra maso' naraka, tapè bi' Allah èsabâ' dâ' ka sowarghâ, mandhâr teppa' kaulâ ajunan. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Èpangghi, Ka'? Dapat berapa juta? Tolès marèna èngghi la bitong ghâllu. Mon è kabâlâ mangkèn karèna nyessa dhâggi'. Bitong kabbhi dhâggi' pas èomomaghi. Dhâddhi orèng sè bhâkal salamet dhâri naraka nèka duwâ'. Mangkana Qur'an nèka pastè duwâ' nèka mon akandheng nèka pastè salamet. Conto ayat laèn, "Bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Walladzina amanu wa amilus shalihat ulaika ashabul jannah hum fiha khalidun." Dhâbuna Ghustè, manossa nèka mon andi' duwâ' nèka Allah sè ajamin pastè maso' sowarghâ, ta' kèra maso' naraka. Dan ghulâ yakin, sadhâjâ sè hadir, duwâ' nèka andi' kabbhi, iman andi', lako bhâghus. Lako bhâghus atèna iman, sèra sè andi' duwâ' nèka bhâkal salamet, mandhâr teppa' kaulâ ajunan. Amin, Allahumma. Lalu apa yang dinamakan iman? Hadirin, iman nèka lakona atè. Ta' peddhâng imanna, kèng buwâna iman nèka èkatèla'. Conto malem mangkèn, nèka aksesoris sè bâdâ è kanto nèka, nèka kan ngangghuy setrum kabbhi nèka ghi. Emmik bâdâ setrumma. Lampu bâdâ setrumma. Nèka proyektor nèka ghi. Proyektor nèka bâdâ setrumma. Setrumma ta' èkatèla', setrumma ta' peddhâng. Kèng sampèyan onèng jâ' bâdâ setrumma. Mè' ètemmo? Odi'. Dhâddhi mon setrumma ta' èkatèla', kèng ètemmo makè ta' èkatèla', ma' ètemmo jâ' bâdâ setrumma. Oh. Dhâddhi mon odi' bâdâ setrumma. La ma' ghellâ' sampèyan. La èngghi, la iyâ, la mon dâ' setrumma ta' kèra odi'. Santa' setrumma. Abu, sè nga' ngetes pas jeglek. Pas aleddhu' èla' dhiyâ lagi. Nè, lampu nèka bâdâ setrumma, setrumma ta' peddhâng kèng èpangghi jâ' bâdâ setrumma gara-gara odi'. Emmik nèka bâdâ setrumma, ta' èpangghi setrumma, ta' èkatèla' setrumma. Tapè orèng tao jâ' bâdâ setrumma gara-gara sound system nèka odi'. Setrumma ta' èkatèla', kèng makè ta' èkatèla' setrumma nèka tidak bisa dipungkiri karena bâdâ buwâna, hadirin. Begitulah keimanan. Imanna ta' èkatèla', kèng orèng sè andi' iman pastè bâdâ buwâna. Napa buwâna iman? Wa amilus sholihat. Orèng sè iman pastè alako bhâghus. Mangkana iman bân lako bhâghus nèka ta' nèng pèsa, hadirin. Sèra orèng sè iman tapè ta' alako bhâghus, ta' ètarèma bi' Allah. Sèra orèng sè alako bhâghus tapè ta' iman, ta' ètarèma bi' Allah. Sehingga wâ'-du'âng padâ èkalako. Mon iman kodhu abhâjâng, mon abhâjâng kodhu iman. Mon iman kodhu apasa, mon apasa kodhu iman. Jelas? Mon sala sèttong nèka tadâ', iman ka Pangèran kakè, Ka'? Iyâ, Cong. Engko' bâlâmbâ' sè iman. Abhâjâng, Ka'? Enjâ', iyâ poddhâ. Iman atèna kèng tadâ' kalakowan bhâghus, parcoma ètolak, hadirin. Alako bhâghus, abhâjâng, apasa, tapè ta' iman, ètolak jhughân sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga, mon terro salametta, wâ'-duwâ'ân nèka kodhu rampè', wâ'-duwâ'ân nèka kodhu padâ bâdâ. "Illalladzina amanu wa amilus sholihat." Sèra sè iman, pas imanna ka'dinto èbhârengngaghi kalabân kalakowan bhâghus, maka ka'dinto bhâkal dhâddhi lan-jhâlân salamet kaulâ ajunan dhâri dhunnya kantos ka akhèrat, mandhâr saka'dinto bâdâna kaulâ bân ajunan. Amin, Allahumma. Lha, mangkèn sanèka pembahasanna. Ternyata iman bân kalakowan bhâghus nèka bhuto dâ' ka èlmo. Iman terhadap parkara ghaib. Amantu billah, iman kaulâ dâ' Ghustè Allah. Iman kaulâ dâ' malaèkatta Ghustè. Iman kaulâ dâ' rasulla Ghustè. Iman kaulâ dâ' kètabbhâ Ghustè. Iman kaulâ dâ' ka qadha bhâghus. Takdir jhubâ', takdir bhâghus sadhâjâ dhâri Ghustè. Iman kaulâ dâ' arè kiyamat. Nèka kodhu ngangghuy èlmo. Iman nè mon ta' ngangghuy èlmo, iman nèka ta' ètarèma. Oh, nèka ketto' sè èterraghi. Pèssèna lo' èterraghi ka ghulâ. Ollè 5.033.000 rupiah. Tepuk tangan untuk lan-pelan. Alhamdulillah. Nèka mon èkambhuli, Ka'. Padahal nèka mon terro ollèya 5 juta nèka ghi' alako sabulân è Mekkah. Mon alako è kanto maghi sabulân karo potton tengnga'an ta' kèra ollè 5 juta. Nangghing ka Mekkah mon terro ollèya 5 juta sabulân, otabâ saten bhuntenna ka Malaysia. Mon teppa' ka sè ontong bisa ollè 5 juta nèka sabulân. Alhamdulillah, nèka mangkèn nèng 5 mennit, 7 mennit ghi' bhuru. Mon èkambhuli'i bisa ollè 5.033.000 rupiah. Padahal nèka kardus ghi' bhuru ghi' èpajhâlân nèng sakalèyan. Mon pas sampè' ajhâlân du kalè, 10 juta rè, Ka'. Polè, sallallahu ala, hah? Ada sè pasang, ah? Èkabelli bakso. Kakè sè ngoca' ta' masang ghi' bhuru por-por sakalè bi' ko. Èkabelli bakso, èkabelli bakso, kakè ta' masang ghi' bhuru. Alhamdulillah, mandhâr bi' Allah ètarèma'a. Mandhâr bi' Allah èghântè'na. Bân mandhâr bi' Allah dhâddhi lan-jhâlân kasalameddhân dhunnya akhèrat. Amin. Allahumma. Pon, saya ulangi. Iman bân kalakowan bhâghus nèka ta' nèng pèsa. Sèra sè iman, sèra sè alako bhâghus, nèka bhâkal salamet. Cuman iman bân lako bhâghus nèka kodhu ngangghuy èlmo, hadirin. Orèng makè la iman, orèng makè la ibâdâ, kèng mon ibâdâna ta' ngangghuy èlmo, maka ta' ètarèma bi' Ghustè. "Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Dâ' faidana bânnya' kalakowan tapè ta' ngangghuy èlmo. Mangkana ca'èpon Allah, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Allah sè maodi' bân mamatè kaulâ ajunan, liyabluwakum, kèng ngojhi ngettessa kaulâ ajunan, ayyukum, pasèra è antarana kaulâ bân ajunan, ahsanu amala, kalakowanna sè palèng bhâghus. Ta' parlo lako bânnya', sè penting bhâghus. Napa-napa polè lakona bânnya' bhâghus kabbhi. Bânnya' tapè ta' bhâghus, sèttong tapè bhâghus, pagghun mennangan sè sèttong. Sèttong kalakowan tapè ngangghuy èlmo, bânnya' tapè ta' ngangghuy èlmo. Ango' sèttong sè ngangghuy èlmo nèka paraddhu, makè bânnya' mon ta' paraddhu adâ' faidana, hadirin. Jelas? Andi' sepeda sèttong kèng anyar. Andi' sepeda bâllu' lotto' kabbhi. Kemma ango'? Andi' sepeda motor sèttong kèng ghânteng. Sehat. Andi' sepeda motor bâllu' sèttongnga ra pegghâ' rantayya. Sèttongnga ngalto' ebbanna. Sèttongnga èlang settirra. Sèttongnga èlang katoju'anna. Andi' bâllu' kèng budhu kabbhi. Andi' sèttong kèng anyar. Kemma ango'? Ango' abâllu' kor anyar kabbhi. Kèng umpama kodhu sala sèttong jhâ' ghellâ', èngkè ongghuwân, Ka'. Kèng ompama pas kodhu sala sèttong, dina makè la sèttong, sè penting paraddhu, ngghi napa ngghi? Atarawi 20, kèng ta' sah. Atarawi empa' raka'at, ètarèma. Kemma ango'? Ango' 20 kor ètarèma. Ango' empa'. Maksodda sanèka, ghulâ bân sampèyan tarawi, tarawi, tapè sè penting paghântheng. Karna mangkèn nèka atarawi bânnya', tapè terro kadhâng makè bânnya' adâ' paraddhuna. Arapa? Ghâncang ghâllu. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Aju bânnè karo sè ma'mum, makè malaèkat bingung jhuwa. Ca'na malaèkat, "Ètolèsa apana rèya èko?" Mongkèn dhâ-padhâ kodhu mèlè, hadirin. Tèghâl jhâ' ghenna'i 20, sè penting èpaghântheng. Kèng mon bisa atarawi 20, kèng mon 20 èpaabit, insyaallah karè jâng-bâjânganna. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ah, nyambit. Abit. بسم الله الرحمن الرحيم. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. Ca'na dhâr-ngodâna, "Billahi, ghu' malem ta' abâliyâ kèya, ko'è." Sèttongnga nyambit, molè bhâkana ajâ bânnè atarawi adarusan la'na èko. Emba marèna abhâjâng kalowar, "Pora la. Pora la. Lulusan pondhuk dimma jâ, co?" Arapa, Pa'? Asam urat. Arè mon terrossaghi bârâ. Pora la, jhâ' ghellâ'. Kennèng bâlâ rèng towa la ghellâ'. Pora la. È dinna' ghâncang, Mbah, mon terro sè lekkas ngallè ka dhâjâ, kakè ngallè, Mbah, ka dhâjâ. Polana lekkas, ngallè. Ollè du malem, pas abâli polè. Mè' abâli, Mbah, jhâ' la ghâncang dissa'. Ghâncang ghâllu, co. Arè mon terrossaghi colpak tengngana. Ko' ghi' atakbir imam la asojud. Pora la. Ngallè ka masjid lao'. Sampè' tellasan ghu ta' pas cocok è lao'. Mè' cocok, Bah. La, è dissa sè teppa'. Arapa, Bah? Ngala' nèng mennem. Sala dâ' iyâ marèna èangka'è kolek. Hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Dhâddhi ibâdâ nèka ghulâ bân ajunan kodhu makaadâ' paraddhu. Dâ' remma carana ibâdâ nèka paraddhu? Tadâ' polè kecuali kodhu ngangghuy, makana alhamdulillah, di tengah-tengah kita ada Yayasan Pendidikan Sosial dan Dakwah Pondok Pesantren Ar-Raudhah. Tepuk tangan. Jhâ' kobâtèr, Ka'. Mon la bâdâ ghuru sè molang, bâdâ kèyaè, bâdâ pendidikan, pottrana sampèyan bhâkal salamet dhunnya akhèrat. Amin. Apa-napa sabâb? Pastè paraddhu ibâdâna, mè' paraddhu ngangghuy èlmo. Mon pottrana sampèyan nèka salamet, jhâ' kobâtèr, sampèyan rèng seppona budiyân pagghun èkètèng bi' pottrana sampèyan ka sowarghâ. Pottrana sampèyan ta' kèra ghellem maso' sowarghâ mon ta' tèghâ rèng towa sè masakola mangkèn ka'dinto èghibâ ka sowarghâ jhughân. Amin. Amin. Pramèla ka'dinto. Torè, du'aaghi areng-sareng. Sakola'an kaulâ bân ajunan Ar-Raudhah nèka. Lembaga kita bersama. Sè partama, du'aaghi para masaè, para ghuru mandhâr èparènga sehat lanjhâng omor. Tor-torè du'aaghi ghuru kaulâ bân ajunan mandhâr èparèng istiqomah. Dan kita doakan pendidikan kita dhâddhi pendidikan sè pagghun memperjuangkan akidah-akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dhâddhi benteng dhâri kata'saèyan, dhâri semua pengaruh sè maso'. Karna mangkèn nèka lèbât HP, melalui media, melalui lingkungan dan sosial. Èman ka'dimma nèka mangkèn sudah mulai banyak perubahan. Kalambhi mangkèn ta' padâ bân lambâ' molaè abukka'. Èngghi napa èngghi? En-maènan mangkèn ta' padâ bi' en-maènan lambâ'. Lambâ' en-maènan ta' bahaya, Ka'. Jhâ' lambâ' karo dâun ghedhâng. Èbuwâng dâunna pappana sèk-sèk ghâbây thong-lonthongan. Jhâk-rojhâghân. Lakè' amaèn padâ lakè'èng. Apa sè èkamaèn padâ lakè'èng? Abu. Ètompo', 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 pan sèkot nong-ghunongan pas èkemmè'è co'-konco'èng. Tangghâ lambâ'. Mangkèn bânnè, mangkèn sudah mulai game online. Bahkan sudah ada slot. Bahkan mangkèn nèka sudah mulai ada pinjol. Bahkan mangkèn nèka sudah film-film, buh, bisa diakses secara bebas. È kanto nèka. Èngghi napa èngghi? Mala kadhiri' bâri'eng ustad kan sè maèn film. Èngghi. Aini. Gara-gara nèko film Aini, haram ghulâ terro Aini ollè. Bahaya èko. Mandhâr bi' Allah èpasalamettâ pottra-pottra kaulâ bân ajunan. Amin. Saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Orèng ngonjhâng dhibi'. Jhâ' lakè ngampong ka sakola'an, ma' ta' èbâghi ambu. Apa? Dua. Kol dua. Siap toju' sampè' kol dua? Siap ta' aghuliyân sampè' kol dua? Siap ta' jâgâ sampè' kol dua? Dântè' kol dua engko' molèya, Ka'. Oi, kala-kala rèng dinna' ko. Demikian sekilas info. Kami bersama seluruh kru yang bertugas mohon undur diri dari hadapan Anda. Jangan ke mana-mana, karena saya juga tidak akan ke mana-mana. Yâ, dâmma'a, jhâ' engko' ghi' ta' èberri' ngakan, ghi. Jhâ' ghi' buru kapan toju' bi' ko', langsung kèyaè. Yâ, torè ca'na ghulâ. Selanjutnya. Yâ, yâ, ngènom dinna' apa ghâllu, bismillah. Alhamdulillah, peddhis. Sapora, sampèyan ghâjâ. Semoga sè èpadâpa' dhâddhi tambâna kamanfaatan, ghi. Semangat mangajhi pottra-pottra kaulâ bân ajunan, ghi. Ma'lè ibâdâna paraddhu, mon ibâdâna paraddhu, insyaallah dhâddhi orèng salamet. Buah nanas, buah semangka, buah salak, buah rambutan. Itulah nama buah-buahan. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.